Ya'ahowu Pak Made Tra. Ya'ahowu Pak Pendeta. So gamaedola sabua, amaedola zatua föna. Tobali kenang-kenangan wa falukhasata ada ba zi bongi andre. Saohagölö Pak Pendeta. Lau ira satua föna, he tafalili-lili, ba aekhu ba hili. Ba he tafalala-lala, ba aekhu ba lala. Hadia geluahania da'a Pak Pendeta? Eluahania na dali zi no to'ölö ita. Ba Danö Niha andre na ba ara Gunungsitoli, Nias Utara, ya, Nias Barat, laŵa'ö ia, fahuhuo ma orahu lau ba Tölu Dalem ma famanö-manösa. Angeluahania ato sibai da'ö nö so ndra banuada ira satua ba sate la'ohe, sate la'ohe. Tapi aröu-röu la facibo-cibo, sindruhunia ohatö-hatö ba gaheda. Andrö zindruhunia da'ö zi baga mena'ö ba wa'auri andre, bahwa na sindruhu ai ba taŵa'ö sindruhu. Na faya ba taŵa'ö faya. Hulö si mane da'ö ia, angeluahania, kalau bahasa Indonesia dia, ya, kebenaran itu tetap kebenaran. Dan yang salah itu tetap salah. Yesus berkata, "Jikalau ya, katakan ya. Jikalau tidak, katakan tidak." Betul. Lebih dari itu adalah bagian dari si jahat atau si iblis. Makasih, Pak Detra. Saohagölö Pak Pendeta. Amin, Pak Pendeta. Semoga lancar usahanya. Amin, Pak Pendeta.